Waziri bwe chisemi Ezekiel Ombaki Machogu ase anyarire konyara koyegerera eserekari na goteba buna amaiga y'ogosoa service y'eserekari ya Kenya Kwanza nigo egendererete goakana amakabesa ne chibesa chiabete chigokabeswa n'eserekari entang'ani. Koreng'ana na Ezekiel Machogu oyore omowaziri bwe chisemi gokwana rituko ria ase omochie bw'amatanga korwa iga ase orongo rwa Gusii nigo abeire kagoteba buna nigo bagendererete koenekia abasae nkonyora bare emeremo naende konyara koboria abasae banyare koenekia nkwebwatania bare goetera ensemo eria emitandao erio kwenyorera emeremo ase ensemo eyio. Nonya nabo nigo arire eira na goteba buna eserekari ya Kenya Kwanza nechikoeneki buna obogima nkonyara koba bworo oboororo ekero bagendererete goakana amakabesa ane mono ase eserekari yaeta buna tokomanyigwa nomoriki oito Mildred Momanyi. Nase amatanga y'okomoenia omogaka Stephen Orori korwa aase ensemo ya Mokorogoinwa ime y'eward ya Masimba aase ebunge ya Nyaribari Masaba ekaunti ya Kisii. Ase abarai ao baikerana bakoragwa nomowaziri bwe chisemi ase ense ya Kenya, Doctor Ezekiel Machogu, ase okorwa eng'ora yabo gochia ase eamate ya nyagosira. Omowaziri bwe chisemi nigo aira ribaga ria bene na koerera buna eserekari nigo egenderete koenekia buna ngwakana ere amadeni banyorete korwa ase eserekari yaetete erinde obogima gochia bosio koororoba. Tuliingia na changamoto mingi, deni ndio hiyo imefika trilioni kumi. Leo ile mwaka kwa mwaka moja tunalipa 1.2 trillion deni, mishahara peke yake 1.1 billion. Ukihesabu hiyo na ile pesa inaenda counties 400 billion imekuja 2.7 eh, trillion. Ile pesa ambayo tunaokota ile revenue ebango 2.2 trillion. Siyo hata wewe ukipewa unaona lazima unaanza na mangaiko, kwa sababu deni lazima ulipe. Usipolipa nchi inauzwa. Lazima ulipe walimu, lazima ufanye maendeleo, pesa ingie ya CDF, pesa ingie ya county government. Na kwa uwezo wake Mungu tunasema mambo sasa iko sawa. Hata leo mheshimiwa pahali yuko, mumeona mambo ya masomo, ile pesa ambayo tumepatiwa. Nigo aboririe abasae gwesonania ase emetandao, erio kwenyorera chigasi gekoreng'anigwa buna nigo chigasi chigenderete kobora ime y'ense ya Kenya. Tuko na changamoto ya ukosefu wa kazi. Abana baito mbasometi chigasi ogende Kenya engima rero nachisumbuete abanto. Abang'ina bagaaka, ekiagera ekero gwasomia omwana nobwate ogosemeria. Ndio tukaanza mupango moja, mupango inaitwa Digital Super Highway, tukalete tena computers kama Keroka nilete computer mia mbili, Kisii National Polytechnic nimeleta 200. Nimeona hii yenu hapa mheshimiwa, hii si ya Tirimba iko hapa. Nataka kuleta sababu ya hiyo kitu, wakati inafika tunahitaji watoto wetu wajifundishe mambo ya teknolojia, mambo ya kidijitali. Waheshimiwa, kila ward tuwe na digital hub, kila kila ward kumuranche mheshimiwa wetu, hiyo kitu usirudi nyuma. Ase chingaki echio nigo eatanene ne chinguma buna nigo agendete gokonya egesaku ki'abagusii ase sector ye chisemi kobua gesaku kende gionsi ase atebire buna ere nigo agokorera abakenya bonsi egasi ase obomo gwanchereria konde gwensi gotaiyo. Abanto bachia goteba ng'a aria bunga ng'a mache buna abagusii bokagokora ki? Mwaigwa abanto bakong'araria amaswali ng'a eh, eh, ng'a mache gwakorire iga okorire iga ng'a gusii oka. Tari gusii oka mache gwagokora nkenya engi? Hiyo ndio ukweli ya mambo. Ukienda kule Kericho tunafanya, ukienda Kisumu, ukienda wapi, serikali ya William Ruto hata kama tuko na changamoto tunafanya kila kila sehemu. Onsi kianda nigo aganirie omorembe amo nobwanchani ime ekaunti ya Kisii erio goikerania amagenderero. Amasabo amanene togende gotwara obwanchani na gosekana naende gwanchana ase obwanchani botari kende nkoba kere. Ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.